Señór Provedór Direitus Umanus no Justisa, Señór Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro nian, Señór Prezidente Konsellu Imprensa ou konselleiru sira hotu, Señór Komandante PNTL Munisípiu Bobonaro nian, Señór Membru Konsellu Administrasaun CNC, Amu Juvito, o Reverendu Marçal, Administradór Postu Administrativu Balibó, ho líder komunitáriu sira, Prezidente Asosiasaun Jornalista sira, Diretór Informasaun, Xefe Redasaun, editór seniór sira ne'ebé iha ne'e, kolega jornalista sira hotu, inan-aman sira ne'ebé ohin kalan ita hamutuk iha loron espesiál, loron istóriku, 16 de outubro 2023. Ha'u hato'o diskursu hodi karik hanesan ohin MC hatete katak atu taka ita-nia serimónia loron tolu haat nia laran iha Balibó. Luta Timor-Leste nian durante tempu okupasaun simu kontributu maka'as ho importante tebes husi jornalista sira ne'ebé desizivu tebes ba autodeterminasaun no independénsia. Jornalista balun lakon sira-nia vida, hanesan jornalista na'in-lima ita bolu Balibó Five, ne'ebé ohin ita selebra dala ida tan iha fatin ida-ne'e. Akontesimentu ida-ne'e sai hanesan eransa todan loos ba jerasaun foun jornalista timoroan sira. Tanba tenke fó onra sira-nia memória, no mós onra jornalista seluk ne'ebé durante okupasaun nian brani nafatin atu fahe informasaun ba rai-li'ur. Tanba ne'e Estadu rekoñese loron ida-ne'e, maka liuhusi rezolusaun Parlamentu Nasionál deside dia 16 de outubro hanesan loron nasionál ba liberdade de imprensa. Liberdade imprensa hanesan pilár ne'ebé fundamentál tebes ba iha sosiedade ne'ebé justu ho demokrátika. Liberdade imprensa esensiál hodi fó garantia ba direitu individuál nian, haforsa transparénsia no harii sosiedade informada no partisipativa. Liberdade imprensa ba povu ba nia lian, hetan kanál liuhusi fó sai lia-loos ba ema hotu. Timor-Leste komprende ho nia importánsia liberdade imprensa ba dezenvolvimentu, tanba imprensa uluk uza nia lia ho sentidu krítiku no brani hodi halo denúnsia ba abuzu sira, hodi promove partisipasaun populár iha referendu no garante lia-loos maka manán. Daudaun ne'e iha tempu ukun rasik an, ho demokrasia, liberdade imprensa sei nafatin iha papél esensiál hodi halo denúnsia ba kazu korrupsaun sira no abuzu podér ka prátika sira seluk ne'ebé ladún étika. Meius komunikasaun sosiál sira independente iha kapasidade hodi halo investigasaun no divulga informasaun ne'ebé relevante, fó dalan ba instituisaun públika sira ka privada bele hetan responsabilizasaun ba sira-nia asaun ne'ebé la'o ladún loos. Bainhira liberdade imprensa la iha, karik iha abuzu no ilegalidade barak ne'ebé bele subar fasil liu iha sira-nia sala. Imprensa halo balansu ho podér sira iha sosiedade nia leet. Imprensa sai hanesan lian independente hodi kestiona, kritika no informa ba ema kona-ba asaun governativa, kona-ba líder polítiku sira no instituisaun sira-nia hahalok. Maibé mós bele sai lian ba ema sira seluk, liuliu ba ema vulneravel sira, hodi hatudu sira-nia problema ho sira-nia preokupasaun. Bainhira imprensa hatudu hanesan kazu korrupsaun sira, abuzu direitu umanu sira-nia polítiku sira ne'ebé aat, kontribui hodi halo sosiedade ho justisa ne'ebé boot liu. Liberdade imprensa fó dalan ba informasaun no koñesimentu. Meius komunikasaun sosiál sira bele eduka públiku, fó notísia no analiza kona-ba asuntu oioin. Bainhira divulga perspetiva sira kona-ba opiniaun la hanesan, imprensa promove krítiku no fó kontribuisaun ba sosiedade ida ne'ebé informada no partisipativa. Imprensa iha papél ne'ebé fundamentál iha defeza direitus umanus, hanesan diskriminasaun, intoleránsia ho violénsia no injustisa sosiál. Imprensa bele mobiliza opiniaun hodi halo presaun ba mudansa no promove konsiénsia koletivu. Liberdade imprensa mak fó dalan ba meius komunikasaun sira hodi halo denúnsia ba abuzu sira ho vulnerabilidade sira, fó dalan hodi harii sosiedade justu no inkluzivu liu. Liberdade imprensa esensiál ba dezenvolvimentu sustentável no hodi haforsa demokrasia. Fó dalan ba ema hetan asesu ba informasaun importante, hodi ema bele partisipa ho di'ak iha prosesu polítiku no foti desizaun ne'ebé loos. Tuir debate públiku, imprensa fó kontribuisaun atu harii sosiedade nakloke, liután, tolerante no pluralista. Hanesan rezumu, liberdade imprensa importante tebes hodi garante direitu individuál sira, garante transparénsia polítika, garante kontrolu podér, garante edukasaun ba populasaun, garante defeza direitu umanu sira no haforsa demokrasia. Maibé, mós tenke asegura jornalista sira-nia servisu ho ambiente metin, labele sente ta'uk, no sente no tenke garante sira-nia independénsia editoriál. Iha sorin seluk, jornalista sira mós tenke halo sira-nia atividade ho responsabilidade, buka nafatin lia-loos. Hanesan ita hatene, iha Indeks Mundiál Liberdade Imprensa, Timor-Leste nian iha númeru 10. Iha pozisaun primeiru iha ASEAN. Maibé rezultadu ida-ne'e la'ós de'it tanba podér polítiku komprende funsaun husi jornalista sira. Rezultadu ida-ne'e tanba liberdade imprensa ho liberdade espresaun iha Timor-Leste la'o ho di'ak. Hatudu mós demokrasia iha Timor-Leste la'o ho di'ak. Jornalista sira labele kontente de'it ho Indeks Liberdade Imprensa Mundiál ho ASEAN. Ita mós tenke halo pergunta boot. Ita mós labele halo pergunta de'it, maibé dala barak ita mós presiza kestiona ne'ebé buat ne'ebé la di'ak. Tanba ne'e ho indeks ne'ebé ita hetan, ita nafatin brani atu halo pergunta, atu kestiona buat ne'ebé la'o ladún di'ak iha ita-nia rain. Jornalista sira presiza komprende mós responsabilidade sosiál, devér deontolójiku hodi fó lian ba sira ne'ebé lian-laek. Jornalista sira mós presiza dezenvolve kapasidade intelektuál ho konsiénsia krítika. Governu ida-ne'e iha obrigasaun nafatin hodi garante ambiente metin ba imprensa, hodi jornalista sira bele halo sira-nia servisu ho dignidade, ho respeitu tomak. Governu sei garante nafatin lei hodi asegura nafatin liberdade ba servisu jornalista nian. Haforsa meiu komunikasaun sosiál sira hodi bele reziste husi presaun podér polítiku ho podér ekonómiku, hodi garante kapasitasaun jornalista sira-nian, liuliu iha kapasidade intelektuál ho sentidu krítiku. Tanba demokrasia presiza liberdade imprensa. Bainhira hamate liberdade imprensa, ita mós hamate demokrasia. Lia-loos sei la mate. Obrigadu, kalan di'ak. Obrigada ba Sua Exelénsia, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, ne'ebé ensera selebrasaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa ba tinan ida-ne'e. Distintus konvidadus sira hotu, torna ba rohan, serimónia atribuisaun prémiu ninian iha ámbitu selebrasaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa. Tuirmai, sei iha animasaun ne'ebé mak Ita sei haksolok hamutuk iha kalan ida-ne'e ho komunidade Balibó. Konvida nafatin exelénsia sira hotu atu haksolok hamutuk, dahur hamutuk ho komunidade Balibó, ho artista Gerson Oliveira ho ninia grupu ne'ebé mak sei haksolok ita iha palku ida-ne'e. Di'ak, telespetadores sira hotu Televizaun Edukasaun Timor iha rai-laran no mós rai-liur. Husi Balibó, ha'u Angelina Gusmão, hasees an husi ita-boot sira hotu nia futar oin. Dala ida tan, okaziaun ida-ne'e agradese ba parte sira hotu ne'ebé apoiu Konsellu de Imprensa ba realizasaun selebrasaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa. Ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, espesiál ba Diresaun Nasionál Dezenvolvimentu Média Lokál, ne'ebé mak halo transmisaun direta, Televizaun Edukasaun Timor, no média online sira seluk tan. Ba exelénsia sira hotu nia prezensa, ami haksolok tebes. Ba maluk komunidade média sira hotu mak iha ne'e, apoiu husi autoridade lokál, autoridade seguransa ninian. Ba mós média sira ne'ebé prontu partisipa iha ezibisaun média tinan ida-ne'e, média GMN, média Mudansa, Dili Post, no sira seluk tan. Ba tiu no tia sira hotu ne'ebé mak partisipa iha feira produtu lokál, ami-nia agradesimentu wa'in ba ita-boot sira hotu, kalan di'ak no adeus.